Yaya. Dede Yaya mau bikin apa? Mau bikin es krim. Mau bikin es krim menara. Ya. Dede Yaya bisa bikin es krimnya? Bisa. Bisa. Ya. Yuk kita mulai. Ayo. Gagal. Sambil duduk makannya. Dea lagi ngapain? Dea lagi ngapain? Nih. Enggak. Ya. Nanti jangan dulu. Ye. Dea ya. Dea. Eh. Sambil duduk. Enak. Nyam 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 nyam. Pakai kuahnya. Sama itunya kuahnya.